Omuny'eishengyero Joram Tibasiimwa naagira ngu abakaikuru hamwe n'abagurusi abaingi n'abooro mbwenu bwanyima y'okushara sente ezi abaingi nibaija kubonabona. Amanyisa ngu omu bajeti erikwija abagurusi n'abakaikuru tibari mu bajeti ekintu ekitusaasize munonga eki nyowe na bagyenzi bangye ba memba ba paramenti abakujwekyera abagurusi n'abakaikuru Nikyo kitwihireho nanka eishokye kandi hoona na ba members boona ba parliament bahuriire bagwa akahuruka n'ahabw'okuba ekigambo kya Sage nari ekigambo ky'akasiimo buri muntu weena nikimukwataho. Bwanyima y'okushara sente ezi MP Tibasiimwa naagira ngu abeebembezi boona aha ndengo zoona bamukwase kurwana orutaro oru ahabw'okuba abagurusi baaza kuhwaho. Kwonka mbwenu nk'oku twine obusaasi ahabw'okuba na biriyoni itaano ezi babandize kuheereza minisitule ya Gender na Labour and Social Development abantu babaire batakazitungire n'okuzitunga. Mbwenu hati ekigwisize akagwe, akagwe akagwire tushangire ngu biriyoni ikumi zaitu ezo omwaka ogurikwija batairemu biriyoni emwe yonka. Tibasiimwa naagira ngu enshonga egi ebaasa kuba etakahikire mukuru w'eihanga Purezidenti Museveni ou yaagira ngu abarikumuhika bamugambire. N'ahabw'ekyo nitwenda kumuteerera omuranga, nitwenda kuraba omuri abo abakumuhika gye, ba memba ba paramenta n'abeebembezi baitu b'obukiiko kandi ekyo bagyende bakimuhitsyeho bagire ngu ngaaha. Aha sente 2004 obu minisitule y'eby'esente etaire omu mbaririra y'omwaka ogu 2023, 2024, ahari sente ezi harimu n'amabanja agu abagurusi batwire nibabanja emyaka ebiri ehwaire.